Lu dorong-dorong dari sana tadi. Kalau emang lu motor baru, kenapa lu kagak taikin? Lu kayak habis nolong motor aja lu didorong-dorong. Parah lu, Bet. Gue ini punya motor tapi gak bisa nyetir. Goblok bocah. Lu Lu bilang goblok tuh. ini lu mendingan tadi salah. Lu belinya jangan motor. Udah lu kalian. Biar tahu lu, gak usah naikin lu, gak usah ngegas lu kayak gini aja nih. Sialan lu mah, Bet. Gue punya motor malah disuruh beli kuda. Gimana ya Kista tuh caranya naik kuda? Nih, gini lu naik kuda, ya. Jalan nih, jalan. Gampang sebenarnya naik kuda. Sekarang lu jual motor, beliin kuda. Iya, bener. Oh, motor bagus nih. Emang bener lu mah berdua, emang 11-12 udah PA. Lah, kok lu ngehina sih? Tahu lu, Bet. Habis lu punya